Demang dainang na hinalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus marsada ni roha mehita martangya kita. Dame ni debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani Tuhan nasartu hita di bagasan partikyanon dienet maisan buku di si Lukas bidu 14 mamuka maisan ayat 25 masohot ayat 33 rapta jahama om mahatani Tuhan. Alai torop dohalak nama dongani ibana. Jadi humusur ma ibana ni nama mandok nasida. Ganup halak naro tuau dang tarbahen gabi sisyaku. Ia so dihasuguhun iban amana inana na niolina anakonna hanggina do akka ibotona ro dihosana sadiri. Dang tarbahen gabi sisyaku halak na so manusilang na tu ibana lamang hitunau. Ai isi hamu nagyo pajongjong palas-palas na sejumuluh hudul mangetongi si palahon na tu si manang natuklaho patuluson unang di pauli jolo ujahanna hapedang tu guguna pasahatosa gabe surahan ni sude hala na maridasa ibana dono na sidama dipuka hala kodo pajongjokon hapedang adong behenon na pasuhon. Isi raja na borhak marmusu mangalo dengan na raja. Na sejumulu hudul mamikiri manang na tardopakosa. Mardongan saloksak soldadu alonai. Naro manohopi ibana mardongan dua loksa. Ale anggoso tarbahe ni suron nama pangulu bisan holang dope musi mangido pardamean hamupe dang tarbahen agia isi hamu gabi sisyaku anggoso tartadikosa nasa nadi ibana ido sahana. Huriani Tuhan na hinalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus di tahun 2014 ditiki adong pembukaan penerimaan pikar manang calo padita di GKPI dohami mendaftar diri. Jala tung masai gudang do syarat-syarat nanang si patupahon asabui madohoti seleksi ujian fikar manang calo pandita. Ala ni gudang akka syarati pola doto ulu sursar nang akka pikiran jala tarot tokon nang adora. Apalagi makijonok tikina. Jala dung sipul akka syarat-syarati adong domusenang syaratna ima syaratna borat ikut lulus ujian. Mulu lulus ujian bui masuk dohonon fikar manong calo padita. Ale mulu dang lulus di ujian ni berarti dang boy. Nah, amanginang terpuk jamita nasa hatu hita dia pala partikyanon sarubang do songon na hamidok kundakan yang soal syarat. Dung torok palak madohoti Yesus ditiki neng nakuk Yesus tuhuta Jerusalem. Gudang do na madohoti ibana. Alai dang sudi porsia tu ibana.
Gudang do madohoti ibana. Ale akan na madohoti hon. Gudang do tong na diigil dinasida na mangaluli akaparutungan. Adong doon na madohoti na nang mamereng akatadahalongangan na nang patupan ni Jesus. Adong musedo na madohoti na nang mangaluli akakesalahan son hala Yahudi ng siboto surat. Adong musedo na madohoti na mangigil na nang pajongjok ko Jesus gabi sa daraja na nang manaluho panggonggoman manang partugin ni hala Romawi. Jala ragam dope alasan dinasida madohoti Jesus. Di paruh Jesus masalu nai. Di parate atih Jesus ma. Jala di igil Jesus masin nasida. Saluhu nian na madohoti ibana. Una kolang sebatas ikut-ikutak. Unang soni mahata ni halak batak na madokon. Eme na masak digagak rusak na masa ini ulah. Hanya sebatas ikut-ikutan. Alena diigil Jesus nang mananasida na madohoti ibana siya nasa roha. Siya nasa pikiran mangoloy jala makaporsa ibana. Asa madapat tua jala asa sogop harajan di bata. Di bagasan ngulu nang di tonga-tonga rumah tangga. Ido bahen. Di ba Jesus ma syarat nang madohoti ibana. Syarat na parjulo na di ba Jesus di bagasan turpuk jami taon. Nasa isin na giyok madohoti ibana. Di persuada madirina. Dia suguh maamana. Dia suguh inana. Dia suguh naniulina. Dia suguh akka anakon na hanggina do akka ibotona. Ro di hosana sendiri. Ima syarat na parjulo. Syarat na paduahon dituhuk masilang na. Jari syarat na patuluhon. Dibay ma pertimbangan na matang. Taringok tunguluna. Amang inang. Syarat na pinatupan ni Jesus taringok na madohoti ibana maol. Jela suhar siya roha do pikiran. Buasa hamidoko maol. Jela suhar siya roha do pikiran. Na mapersuada diri ma. Manang maninggalhon amana inana do akka ni ulina. Maul hidu atu sanon maul lo tarjalo roho. Apalagi ma molo pola pikiran sabing di pangasaho la mangatusyon nang tarjalo roho. Nanang gabi diajari Yesus do. Akajol manamadohoti ibana maralo tu patik di debata. Ido maksud na, ido lapatan na, ido na digil ni Yesus sa sitong na. Daw. Alaya mang inang nanulungan di bagas sa tuwata Yesus Kristus. Na dimaksud ni Yesus syarat na perjului na di bagas ayat 26. Ganup halak na ro tuau dang tarbahan gabi sesyaku ia sudah sugun iban amanah. Yesus mengatakan untuk mengikuti dia maka harus memprioritaskan Yesus di bagasa goluna. Ikon gabi manomor sadahu Yesus di bagasan saluk gulmik di parngolona. Menjadikan Yesus yang paling utama dan terutama. Maka syarat yang pertama yang Yesus anjurkan bagi setiap orang, bagi setiap keluarga yang mau mengikuti dia, maka prioritaskan Tuhan di dalam kehidupanmu. Ketika engkau memprioritaskan Tuhan di dalam kehidupanmu, maka itulah menjadi sebuah keharusan menjadikan engkau menjadi pengikut Kristus. Dada nama dokop gabi makasuguhon. Alay neneng dohono ni Jesus. Nasa jolma nang gabi humokop Jesus yang nasa roho do pikiran na. Na patujuloho Jesus di bagasan ngoluna, di bagasan ulona. Pasti ibana makaholongi aka na tua-tuana. Pasti ibana makaholongi na niulina. Pasti ibana makaholongi aka kahanggina. Jadi Yesus mengatakan ini harus berbanding lurus. Ketika engkau sudah mengasihi Yesus dalam kehidupanmu,
maka engkau pasti mengasihi saudara-saudaramu. Tetapi ketika engkau mengasihi saudara-saudaramu, belum tentu engkau mengasihi Yesus. Ima persyaratan dapat dulu. Baka didoko mapersuada diri. Nomor 8, mengargahon aka ulau ni dibata daripada mengargahon diri sendiri. Ima syarat dapat dulu. Syarat dapat dua hon. Nanang ulau nonyaka jol mana porsia molo nang madohoti Yesus. Ima manuh sila. Manang radi marsi taunon. Radi makokop aka persoalan di bagasan parngoluan. Ido bado ke Yesus. Dan tarbahen gabesisyaku halak naso manu silang natu ibana lamang itu. Artinya setiap pengikut Kristus, setiap pengikut Tuhan harusnya menderita. Moloro pesi tahunan ikut tugu duha porsiona. Maka porsi Tuhan. Dan gabi moloro si tahunan ton mani bilha porsiona. Maka ada ke Tuhan ikut manu silang natu ibana. Natu ibana, natu dirita, amanginang. Gudang do si taunon narotu golutta. Gudang do si taunon natadupi di bagasan ngoli si ganup ari. Alir ko Tuhan. Ikut do hita manawan. Artinya penderitaan atau persoalan yang datang kepada kita harus kita taklukkan dengan iman percaya kepada Tuhan. Bukan persoalan ini yang membuat iman kita menjauh daripada Tuhan, tetapi persoalan ini harus kita hadapi dengan iman kepada Tuhan. Manu silang. Ido silang tak. Ido jabarta di bagasan ngoluan. Jadi unang adongpi di bagasan ngoluan moloro si tahun ini termanibil ibana sen debata. Manang termargutungun imana di bagasan nakaguluna. Dituhuk masilangi. Alana silang na di papor satu tua tuhita. Na tau duhita majalo. Na radi duhita makokop salutne. Maka na di paloas Tuhan masa. Jadi jangan jadikan persoalanmu membuat engkau bersungut-sungut atau membuat engkau menjauhkan diri daripada Tuhan. Iman dapat dua. Dapat toluhon di dokot Tuhan sen bagasan ayat na 27 hon 1 na 30 32 takas di sidi bain pertimbangan-pertimbangan. Nomor 8 molohami bahasa Indonesia hon. Maka setiap pengikut Tuhan, dia tidak terikat kepada pikirannya sendiri, tetapi dia meletakkan dirinya kepada iman. Dia berjalan bersama dengan iman. Gudang do pertimbangan-pertimbangan. Di Yesus ima tudos-tudos molo adona na pajonjoko palas-palas, ikon adon do pertimbangan na aso nang rugi aso nang gabi hasurahan. Dan mungkin kita pajonjong sada bagas molo nang sikok dope. Mana dah mungkin kita lamar porang molo nekot telu. Lapatan na molo madohoti Tuhan kita mempersiapkan segala sesuatunya. Kalau kita sudah siap mempertahankan atau mempertaruhkan segala sesuatunya, ada harga yang harus kita bayar, maka mari mengikuti Tuhan. Artinya diinginkan oleh Tuhan daripada kita sebuah komitmen yang jelas dalam mengikuti Dia. Diinginkan Tuhan dipanggil di bata adong tekad. Namar situhu di bagasan ngolutta madohoti ibana. Molunu adong no tekad di bagasan ngolutta madohoti ibana. Berarti nata pangasahon dan bepikirat ta. Alai hapor syot ta madohoti ibana. Mol pikirat ta sabing do nata pangasahon dan radi do pita madohoti ibana. Gabi sumur nang hapor syot ta. Gabi marisuang akka hapor syot ta. Alinnya di igli di batasya kita ganuk marsada-sada. Molunu atadok madohoti Yesus. Tekadkan tekadmu itu dengan benar. Buktikan tekadmu itu dengan sungguh-sungguh dalam kehidupan. Unang satonga-satonga. Unang suam-suam kuku. Alai iko sen nasa roha. Sen nasa pikira. Sen nasa gogo. Sen nasa gulmi ni parngolu madohoti ibana. Ido bahen baka di bagasan buku edeta nomor 228. Takas di dokon. Ihuto nau sudehamu. Didok tuata Yesus. Nah sajul mana madohoti ibana mangiton ibana.
berarti disuadah madirina. Dipatulus ma rohana mangoloi Tuhan. Dibolok ko ma akaparuran na soture di bagasan akangoluna. Itu harga yang harus kita bayar. Jadi bukan mengikuti Tuhan itu. Satu ngaroha, satu ngapikiran, satu ngagogo. Ale madohoti Tuhan. Sian nasa roha, sian nasa pikira, do sian nasa gogo. Molo dunga taholongi di bata. Berarti taholongi madungata. Molo nunga taholongi di bata. Berarti tapagugu mahaporsyot na mga dupi akka persoalan. Molo nga taholongi di bata. Mana molo nga tahutod di bata. Manang Yesus Kristus. Berarti tapilihum manasa nadong dihita. Holang tiba na sapi. Amen martanya kita. Mulyate di ho ale Tuhan di bata Jehovah di asidot holong di roham. Nang pinasahak mo, nang kami bigay di bagasang ulo namin. Ajari matutu kami, asa madohoti ho siya nasa roha nami, siya nasa pikiran, do siya nasa ulo nami. Asa dapat nami haso nangarap dohoto. Mulyate di ho al Tuhan di bagasang Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madhita saluhna. Shalom.